Da ni yn ei chanol i yma nghanolfan Cneifio Meirion rownd Cynderfynol erbyn hyn yr adran iau sy'n o'n blaenau ni ar un. Mae Matthew Chambers o Loegr ar 2, Josh Morgan o Gymru, Luke Price o Gymru ar 3, ar 4 Thomas Hugh Jones o Gymru, Sioe Williams wedyn ar 5 ac yn y pen draw Oli Morgan ar 6. Mae yna 4 Owen yn y gorlan, da ni'n edrych ar Sioe, mae yna'n gorffen i Owen i ail Owen, fydd o'n mewn am y trydydd wan. Taclus dros ben, Sioe yn dod o Gwmtir Mynach, wedi gweld i dad o beirniadu'r gwellreifiau Arwan, Arhon Williams Pentre, Gwmtir Mynach sydd yn gneifwr, yn ganwr, yn bagwr gwartheg Dion, defed rhagorol. Mae yna ffarmio yn waed y teulu yma, ac mae'n amlwg bod Cneifio hefyd yn rhan mawr o hynny. Ar un wedyn, da ni'n gweld Matthew Chambers o Loegr yn tynnu'r llinyn ac yn cychwyn y peiriant ar gyfer y nesaf. Mi welwch chi'r 2 handpys na allan gennyn nhw, ac ond bod yna rhywbeth yn mynd o le ar y cyntaf. Mae yna wastad yr ailyn ar gael. Golwg sydyn wedyn ar y pen arall, rwan ar Oli Morgan yn mynd dros yr ysgwydd o ddwytha na ar y trydydd ddafad. Mae o'n cael hwyl dda arni ac yn hedfan mynd. Asbiwch faint mor daclus mae o'n mynd rownd y gesel na, falle o adael glân o fanna, ddigon hawdd y cael ei berniadu. Wedyn mae o'n agor i allan rwan ar gyfer y stodiau hirio na lawr y goes. Eisiau gwneud siŵr bod o'n gadael dim byd ys di cyfynnu ar tu fewn y goes na, ond y troi'r handpys wastad i gyda ffurf y corff i fynd rownd y pen ôl na'n daclus. Mae'r oen yma'n binc, mae o'n siafio hi. Ydy wir, a lawr a hi, lawr a twll, a dim toriadau o gwbl chwarae teg. Taclus dros ben yma na. Nôl a ni wedyn ar Josh Morgan ar 2 yma hyn yn ta mewn am y nesa. Ydy wir, y 4 oen allan gen fo, Josh Morgan yn mynd yn gyflym dros ben. Wedyn, dyma ni'n ôl wan efo Sioe Williams Gwmtir Mynach unwaith eto am mewn am ynta ar gyfer i oen dwytha. Mae'n gyflym yma rwan, mae wedi cyflymu wrth gwrs. Mae rownd Cynderfynol yn golygu bo chi wedi bod yn ofalus yn yr rowndiau cynt. Rwan, does am byd amdani, ond mynd amdani a cyflymdra rwan yn dod i mewn i fwy a mwy. Lawr yr ochr gefna ar rhif 4. Na Thomas Hugh Jones yn tam mewn am i ddwytha wan o'n dod o Talmignedd, y gogs yn gry yn y gystadleuaeth yma ac yn cael hwyl arni ac o'n i'n holi'r hogia yma gyna sut dymor maen nhw wedi gael. Maen nhw wedi bod yn brysur iawn a mi wylwch chi o'r lliw sy'n ar ei crwyn neithaf. Maen nhw wedi bod yn cneifio dipyn o ddefed allan. Mae'n siŵr bod wedi bod yn heriol iawn eleni yn cneifio allan mewn rhai o'r ffermydd mynydd yma. Maen nhw wedi cneifio 200-300 y dydd ers misoedd, dwi'n siŵr. Dyma ni rwan golwg unwaith eto rwan ar Matthew Chambers yn gollol ni'n lawr y twll, ond rwan coes dwytha fan hyn i Josh Morgan ydy hwn. Da iawn, cymryd gofal y rownd yr ochr na a wedyn gallu cyflymu rwan os a hi yn aros yn llonydd. Mae'n cicio chydig bach yma i dan reolad gyda fo rwan, da iawn. Cymryd yn amser, gwneud siŵr fod hi'n setlo a ffwrdd â hi lawr y twll. Josh Morgan y gynta i Gymru i orffen. Da iawn. Pwysig ar ôl felly. Mae pawb arall yw chydig bach ar ei holi, ond unwaith eto, fel dwi'n dweud, mi fydda nhw falle rhywfaint yn daclusach, ond dwi'n edrych ar y sgorfwrdd Josh Morgan y fanna, marc bwrdd gyda fo o 12, ddim yn ddrwg o gwbl. Tra yma hyn, mae Matthew Chambers yr un wrth i ochr ar rhif 1 yn mynd lawr y stodiau hirio na. Sioe ydy hwn o Pentre Gwmtir Mynach yn twyso'r bortwm coch na'n hapus iawn. Edrych yn fyny ar y bwrdd, ar ei sgôr. Ffwrdd â ni rwan yn ôl at Luke Price yn ta'n gorffen rwan. Fawr iawn yn ddi ac yn ta wedi cneifio daclus dros ben yn ôl y marc bwrdd hefyd. Botwm coch iddo fo, lawr â hi. A wedyn dim ond Thomas Hugh ar ôl. Thomas yn ta wedi gorffen. Talmignedd ar ei ben. Da iawn, gwych. Taclus dros ben. Mae'r boes yma yn arbennig chwarae teg. Achos nhw mond dechrau gyrfa yn cystadlu a mae nerfau yn siŵr o fod yn rhan o'r her yma yn y sioe fawr. Mae'r llwyfan yma yn llwyfan anferth. A chynnu lleidfa glodfyw a theilwng dros ben i wylio'r bechgyn yma yn cneifio. Matthew Chambers o Loegr i orffen, botwm coch iddo fo, a dyna'r ornest yna drosodd. Mwy, wrth gwrs, i ddod.